2023 Bidhan Sabha chongmorino bwskango toniwi bodolno kwrak khlaina naharmung twi saktharwi samung khai tongo Congress bodol. Tangsal phungo hasteo phaisok phaikha khoroknwi Congress bodolni kwcham adong, khoroknwi borok wngkha Chhattisgarhni sakduk tangbedeni Tribhuban Charan Singh Deo tei kwcham MP Avinash Pandey. Bubagra khor agulni Congress Bhavan-o haste Congress-ni adongrok borokno lamsok laikha. Phainai chongmarino bwskango toniwi AICC Tripurano belai kheno mokol riwi tongo, abono srai srai wngkha tini hasteo Congress bodolni adongrok phaisa phaima bai. Aswk simiya Agartala Puro Nigomni kainwi si achukthaio batanai bagwibo Congress bodolni bwkhaktwi tiyar wngma nukjakha. Tei kaisa bwkhago Trinamool Congress hasteo yarung kwlak khaina nai tongmani Congress bodolbo bodolni phan phunukna nai tongo. PCC ni kok chamani yagulo kubuni samung bwtangbo kok chapjaknai 2023 bisini Bidhan Sabha chongbarino kitingwi. পিছাস না, একটু পিছাস না। জায়গা কিনা দিলাম, এরপর। যারাই লোক, যারাই লোক। Friends, we have with us, আমরা অত্যন্ত কৃতজ্ঞ, we are very grateful, আর এই সাংবাদিক।